Baba wethu ongcwele, sewenkosi yethu umnikazi wamandla, namhlanje ngibeka izandla zami kuyeke yakho ayena ngathi uqobo uNkulunkulu wanikeza mina phekwempilo yakho ukuthi ukwazi ukuhambeka endleleni uNkulunkulu ugcwaliseke ngamandla avela kuwezulu, umoya ongcwele uhlala kuye, umzimba wakhe ube yithempeli lakho. Vula izibusiso zonke uNkulunkulu ezibushiweyo, uchithe wonke amafindo aboshiwe empilweni yakhe. Moya ongcwele umbusise ngazo zonke izibusiso ezimfaneleyo egameni likaJesu Kristu eseNazaretha manje. Wamgela umsebenzi, wamgela kuhamba uxolise ngamandla vele sibili, moya ongcwele ehlala kuye. Baba umbusise indlela yakhe yonke, uyachitha konke ububi oboshiwe uvulele izibusiso zakhe ezimfanele ukubekele zona. Baba uyomsingatha ubethe izembulo phezu kwezimpilo zabo, egameni elinamandla lomkhulu wethu uJesu Kristu manje kuze kube phakade. Baba wethu ongcwele isenkosi yethu.
bathembe babaphele ubalulose bese kusebenza ukuba bathumele wona egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. And